Alors c'est parti, je vais faire un petit test du Rubik's Cube 3x3 normal vs un Rubik's Cube 3x3 minuscule. Je veux savoir sur lequel des Rubik's Cube je mets le moins de temps. First try, donc c'est parti. Dis-moi en commentaire à ton avis sur lequel je mets moins de temps.